Aleluya. Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe yawo ɖa. Ƒe ɣleti enyilia ƒe ŋkeke ene le ƒe 2022 me. Míase mawunya tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ. Tso eƒe agbalẽvi si dzi woda ŋkɔ ɖo be Nyateƒe si zena le gaglãgbe la me. Rhapsodie des réalités. Egbe ƒe tanyae nye be Subɔsubɔ gɔmesese ƒe nu si wowɔna la. Woɖe tanya ƒe kpukpuia le Romatɔwo ƒe agbalẽ tagbã kpukpui asiekea me. Teƒe ma ye woŋlɔ ɖo be, Mawu si mesubɔna le gbɔgbɔ me to Evia ƒe nyanyui la kaka me la, eyae nye nye ɖasefowo be ne mele gbe dom ɖa la, meɖoa ŋku mia dzi ɖaa. Aleluya! Osɔfo Kristi yi edzi gblɔ be, Le nubabla yeyea me la, ɖewomahĩ awɔ mo ya na mi be miadze sii be nyagbɔgblɔ si nye subɔsubɔ la, womegblɔe ne Kristotɔwo o. Osɔfo Kristi be ɛ̃, nyateƒee. Miakpɔe be nyagbɔgblɔ siawo la, wogblɔe le nyanyuigbalẽawo me, esiwo nye Mateo, Marko, Luka kple Yohanes. Vɔ gake la, le nyanyuigbalẽawo me la, Yesu nɔa nu ƒom na Yudatɔwo ke menye na Kristotɔwo o. Osɔfo Kristi be, Le amedɔdɔwo ƒe agbalẽawo me la, wozã nyagbɔgblɔ si nye subɔsubɔ zi ene sɔŋ ko. Eye le ɣemaɣiwo me la, womegblɔ esiawo dometɔ aɖeke na hame la tutu o. Osɔfo Kristi be, Tsɔ yi edzi la, miakpɔe be wozã nyati sia zi ɖeka hɔ̃ ko le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔa me, eye wogazãe zi eve le Hebritɔwo ƒe agbalẽa me. Osɔfo Kristi be, Gake ne mieyi ɖe Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me la, nyati subɔsubɔ la, wozãe zi 20 sɔŋ. Ke osɔfowo bia be, Nu ka tae wòle be nu si míegblɔ be ele vevie la ate ŋu aʋe te le agbalẽ siwo woŋlɔ la me alea? Ɖewomahi miate ŋu abia biabia sia. Ke osɔfowo ɖo ŋu be, Elabe le agbalẽ siwo woŋlɔa me la, Aƒetɔ la etsɔ subɔsubɔ gɔmesese ƒe nu si wowɔna la fia mí. Egblɔ nu si tutu nye subɔsubɔ la na mí. Osɔfo Kristi be, Miɖo ŋku edzi be le Yohanes ƒe agbalẽ etane kpukpui blaeve-vɔ-enea me la, egblɔ be, Mawu la gbɔgbɔ ye wònye. Eya ta ame siwo subɔnɛ la, subɔsubɔ si nye proskuneo le Helagbe me la, ele na wo be woasubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Haleluya! Osɔfo Kristi gayi edzi be, Alea, le agbalẽ ŋɔŋlɔwo me la, esi woazã nyati subɔsubɔ la, apostolo Paulo gblɔ nyagbɔgblɔ tɔxɛ aɖe le míaƒe ŋgɔdokpukpuia me, esi do velia ne Yesu ƒe nya siwo wògblɔ le Yohanes ƒe agbalẽ etane kpukpui blaeve-vɔ-enea me. Nyati sia eyae nye Subɔsubɔ le Nye Gbɔgbɔ Me. Osɔfo Kristi be, Asubɔ Mawu le miaƒe gbɔgbɔ me la, ele subɔsubɔ katã ɖe me, elabe subɔsubɔ le nubabla yeyea me la, eto vovo na subɔsubɔ le nubabla xoxoa me tɔ la ŋuti. Le nubabla xoxoa me la, eya nye gotatɔ le dzɔdzɔmea nu. Vɔ le nubabla yeyea me la, enye gbɔgbɔmetɔ. Osɔfo Kristi be, Neganye be. Le go aɖewo me hã, míeva wɔa wɔna ɖewo le gota hã. Ke esia ŋutie wòle vevie be woase nu si hiã le subɔsubɔ me la gɔme, ke menye míeɖea yi subɔ koe o. Anye be ame si míesubɔ la wòalɔ̃ axɔe. Osɔfo Chris be, Ɖoɖowɔwɔ aɖe li esi miawɔ na miaƒe gbɔgbɔ kple Mawu ƒe Nya to kadodomenɔnɔ kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la dzi, esi awɔ miaƒe gbɔgbɔ wòanye subɔla vavãtɔ. Fofo la, edia subɔla siawo tɔgbe, ke ŋutikɔkɔe na Mawu. Gbedodoɖa. Fofo lɔlɔ̃a, medaa akpe na wò ɖe mɔnukpɔkpɔ si nètsɔ nam la ta be maɖe nye lɔlɔ̃ ɖe go fia wò. Meyra wò ɖe wò gãnyenye, wò nyonyo, wò lɔlɔ̃, wò dɔmenyo kple wò amenuveve la ta. Wòe nye dziɖula le dukɔwo dome, fiawo dzi fia, aƒetɔwo dzi aƒetɔwo. Mele nye kafukafuvɔsa tsɔm na wò egbea. Nye nuyiwo dzi kutsetse esiwo metsɔ le akpe dem na wò. Na dɔ siwo nèwɔ to wò hame la dzi le ŋkeke mamlɛ siawo me kple dɔ gã siwo le ŋgɔ gbɔna la ta. Woado wò ɖe dzi ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔa me. Amen. Nusɔsrɔ̃ tutu ɖe edzi. Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta tɔ̃ kpukpui tɔ̃. Yohanes ƒe agbalẽ ta ne kpukpui blaeve-vɔ-tɔ̃ sɔyi blaeve-vɔ-ne. Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta wuitɔ̃ kpukpui wuiatɔ̃. Azɔ nɔvi todzinɔla, míexɔe se be ègakpɔ yayra geɖe to mawunya siawo sese me. Ne Yesu mele asiwò o la, míadzi sugbɔ be nàwɔ egbea wòazu Aƒetɔ kple Ɖela ne wò agbe. Wɔ gbedodoɖa siawo kplɔ mí ɖo. Gblɔ be, O Aƒetɔ Mawu, mexɔe se tso nye dzi me be Yesu Kristo nye Mawu gbagbe la ƒe Vi. Mexɔe se be eva ku ɖe tanye. Mexɔe se be Mawu fɔe tsitre tso ame kukuawo dome. Mexɔe se be ele agbe egbea. Azɔ meʋu eme kple nye nu be Yesu Kristo nye Aƒetɔ ne nye agbe tso egbea dzi heyi ɖe mavɔ me. To eyama dzi kple le eƒe ŋkɔa me la, Agbe mavɔ su asinye eye mexɔ gbugbɔgadzi. Medaa akpe na wò, Aƒetɔ, be nèɖe nye luʋɔ. Tso egbea dzi heyi la, mezu Mawu vi. Haleluya! Nɔvi todzinɔla, èzu Mawu vi vavã to gbedodoɖa si nèwɔ la me. Ke ne àgase nu gɔme ku ɖe ale si nàwɔ atsi abe Kristotɔ vavã ene la, Dzi mí kpɔ, eye ne èdzi agbalẽvi sia ƒe ɖe la, yɔ mí le nɔba siawo dzi, 97 76 18 18 alo 96 76 wenyi wenyi dzi. Ke Mawu neyra wò.